Anghenfilod Pêl Dennis. Bydd angen. Pêl Dennis. Cyllell miniog. Llygaid googly. Pompomau. A glud. Yn ofalus, torri llinell ar hyd un ochr o'r Pêl Dennis gyda cyllell miniog. Defnyddio glud i ludo llygaid googly i'r Pêl Dennis. Defnyddio glud i addurno'r Pêl Dennis gyda pompomau. Anghenfilod Pêl Dennis. Bwydo'r anghenfil.